Como parti di nos celebracion di 35 aniversario di Brazilian Flash Racing Foundation, nos ta organisando un tremendo evento di drag race pa asina por celebra cu e comunidad completo. Evento ta e nomber di Caribbean Shootout 2024 Mega Jet Car Invasion. Esaki ta tuma luga 3, 4, 5 y 6 di october na pista di Palo Marga. Evento aki ta e prome evento grandi di drag race riba pista, cual tin un superficie nobo y despues di pasa tempo cu no tin actividad eynan. Participantenan ta auto y motorcycles di Aruba, for di Corsou, 7 auto di careda, 2 dragster, 2 junior dragster y 12 motorcycle. For di Puerto Rico, nos ta bini cu nos gran amigo Carlos Diaz, cu su Vega Guapachá. Tambe ta bini su yiu homber, Carlito, y un amigo di nos di Puerto Rico, Pepe Himan. Tambe nos tin e bataya grandi entre Aruba y Corsou, pa loke ta trata import, pa nos bay wak cua paisnan aki tin import mas veloz, pa nos saca un ganado, cual por cierto pa aña ta papia hopi di dje, pero awor ta biba un realidad, pa nos bay wak si ta Corsou tambe ta campeon di import, of ta Aruba tambe ta campeon di import. Ja, y por ultimo, e atraccion special di Jet Car. Esaki ta pa emociona y pa e pueblo wak, ya cu tin mas di 10 aña cu Jet Car no a bin Aruba y nos ta treciendo Jet Car back despues di mas o menos 14 aña. Nos kier regala pueblo di Aruba un bunita car show. Esaki lo wordo haci dia 27 di september, riba nos Double Down Parking Lot. Cu nos lo tambe tin tur auto nan cu lo ta participando na Caribbean Shootout na Palo Marga otro siman, nan lo wordo treci na nos parking lot pa asina e pueblo y muchanan especial disfruta di e evento aki. Ya pa mas di 20 aña, Brazilian Flash ta haciendo tipo di evento aki, y aki no tin ningun excepcion. Mescos cu 2 aña pasa, cu nos tabatin evento di Monster Truck, nos ta regalando un cantidad di mas o menos 5 mil ticket pa scol basico, danki na comerciantenan cu a yuda a coopera cu nos, y tambe tur e resto di ticket nan, Brazilian Flash ta regala aki na scol basico y na scol di mucha special. Asina ta, semper cu nos haci evento, nos ta regala 5 mil ticket y aki no ta nada otro, cu nos ta haci mescos, pasobra Jet Car y Monster Truck e eventonan cu nos ta trece, bo no por wak nan, solamente bo tin cu bay na Merca wak nan, pa nos ta trece na Aruba, pa e comunidad, pa mayornan, pa famia pa wak. Di banda di nos, nos kier bisa danki na pueblo, danki pa 35 aña cu pueblo sostene nos ekipo, y mi kier nos tambe tin pa hopi aña mas y cu nos tambe sigui bin cu hopi atraccion mas grandi pa pueblo di Aruba.